ГӀалгӀай Республика гӀолларча Россельхозцентра урхаллен специалисташа дӀахьош латташ бола болх вай мехка масса йолча юртбоахама предприятешка лакха мах оттабе йиш йолаш ба. Россельхозцентра кулгалхоша кхетаче дӀайихьар барт шера баь болх бовзийташ, иштта дӀахо дийла лерхӀар белгалдоаккхаш. Белгалде доагӀа, бехктокхаме шоай болх дӀабахьар бахьан долаш чуийцача ялата хьокхам лакха хиннаб дӀадахача шерашка хинначул. Дзортова Мадинас дувц ма дарра. Барт шера баь болх а, хинна халонаш а, юкъедаьха хувцамаш а дийцар Россельхозцентра аргӀанарча совещане. Ер шу хала хинна дале а, аьттув баьннаб чуэцаш бола кхача качество а, хьокхам дика хилийта. ВӀашагӀкхетаре гулбеннараш хаттараш телаш, докладаш дешаш дӀабихьар болх. По сравнению с прошлым годом у нас есть увеличение. Нам в этом очень сильно помогают наши ростовские коллеги, наш ростовский филиал. То есть мы готовим документацию, мы все знаем, отправляем в Ростов, в Ростовскую нашу область. Они нам выписывают декларацию. ХӀара шера Россельхозцентра балха юкъе дукха хувцамаш хул, иштта дале а цар балха аьттув йолаш чакхдоал из. Барт шера дукха къовсам лоаттабаьб тайп-тайпарча зе деш йолча дийнаташца а, дахкашца а. Из гӀулакх лакхача боараме чакхдаьккхад ала йиш йолаш да. Тха болх а дийна, непосредственно цу сельхозтоваропроизводителаш болх беш кхача къахьегаш боахкаш ба нах, царца духьал связан ба тха болх. Поэтому духьал цар духьал хӀама кӀалдисарга хьежжа духьал кӀалбусаш ба тха болх. ТӀаккха укх шера вайна массанена ха ма хой духьал, йоккхал чӀоагӀа хиннай, наьха духьал ма хетта духьал урожайносташ хиннаяц. ТӀаккха тхона сказаться даьд цун по нашей работе духьал. ТӀехьарча хана Россельхозцентро кхоачашбеш ба студенташцара болх. Тайп-тайпарча колледжа, университета дешархой практика чакхбоах, царна дукха хӀама Ӏомаде хьож уж, цар профессех накъадоал. Эггара хьалха цу дешархошца духьал бувзам бе, эггара хьалха дӀадоладеннараш тхо да, по всей России даже. ТӀаккха тхогара духьал иштта с проект духьал дӀа-хьа эцаш, разные филиалаш духьал с проект юкъеяьккхай. Оаха духьал тхоца хьабаьхка болаш, тхо долча хьабаьхка болаш бола студенташта духьал практика дӀакхухьийт оаха. ТӀаккха духьал царна тхайна ховш долаш дола хӀама дий, тахан духьал хьалхадоаккх оаха царна. ТӀаккха тхогара духьал цхьацца хӀама хьаэца йиш йолаш дола хӀама кхайтӀа дӀабиге духьал цига хьожабе, укхаза анализ еш йола моттиге духьал цига хьожабе, цхьацца болх духьал иштта дӀабахьа хьож тхо вӀаштӀехьадолаш беса. ВӀашагӀкхетар дӀахьоча юкъа дукха дийцар, хьатӀадоагӀача шера кхоачашбе лерхӀар боккха болх ба. ХӀанз латта хьокхам дика бале, дукха къахьега лаьрхӀа ба болхлой, чуэцаш бола хьокхама статистика дика хургйолаш. Дзортова Мадина, Исмурзиев Ахьмад, Кидриева Раиса, «Хоамаш ГӀалгӀайче».